Na e momento ultimamente tin henter e cuestion awor cu, ban bisa, e acusacionnan contra señor Sevinger y locual a pasa ultimamente cu señor Ryson di Sartemientos, ya, e, ban bisa, alegacion cu a sali. Mi ta kere cu e ultimo desaroyonan ta mustra cu partido AVP realmente, ja, mi ta kere nos por descualifica. Eigenlijk el a descualifica su mes. El a perde, den mi opinion, tur su credibilidad y esey ta haci cu na un cierto momento bo no tin un oposicion debido mas. Esey mi ta kere ta algo cu tambe pueblo di Aruba mester cuminsa wak bon. Nos mester sigui papia di oposicion y coalicion, pasobra oposicion kiermen cu bo mester ta contra di tur cos, locual semper tabata forma parti. Mi ta kere cu nos mester bay den full un otro sistema di hiba politica. No a base di oposicion, sino bin cu maneho con nos por adapta e maneho cu tur hende ta sinti na mes bon. Atrobe, manera mi a bisa, partido AVP awor a descualifica su mes, no tin credibilidad. Mi no sa si partido MEP realmente ta un, ja, un cambio hopi grandi. Mi ta kere cu tin basta elemento cu tampoco ta mucho bon, pero e cambio real no ta bin for di e partidonan mes, pero for di comunidad. Y ami tin mas hopi problema cu e hecho cu hopi hende sa mihor, pero tur ta keda keto. Mi ta sinti esey un tiki como un tipo di cobardia, a pesar cu mi ta consciente cu hende tin mas hopi miedo pa represalia cu por tin riba nan. Sea si bo ta forma parti di aparato gubernamental of si bo ta comerciante. Mi ta comprende e parti ey, pero esey si ta haci cu tur e critica cu nos tur tin, nada ta bay cambia pa motibo di e silencio di tur hende. Y mi ta kere cu si tur hende ta uni nan mes, si tur e organisacionnan cu sa miho organisa nan toma un postura uni, anto e ora ey nos por cambia e calidad di politica, anto bay den un sistema hasta sin partido politico, na unda nan mes ta bay forma parti di e grupo cu ta bin cu, ban bisa, idea, deseo, proposicion pa un maneho cu ta wordo ehecuta door di un grupo cu no tin lazo cu partido politico.